Sonteng sena motho e motle. Sonteng sena ho na le ditaba tseo ko tshwaretseng tsona. Ha ke batle mommamedi hore ditaba tsena di tle di o fete. Ho na le pale eo ke kopang ho fa yona. Bekeng e shweleng itsa ke qetela ditaba. Ka re ho hang o ke wa khona ho tswa ka monyako o ka morao. Bophelong bona o ke wa khona ho tswa ka monyako o ka morao. Ha ile boikarabello ba hao bona o tla lokela o boemele. O sa kgathaletsehe o mme kapa o ntate. O tla tlameha hore o eme. Matsatsi a o re leng ho ona. Ha hona hore o tla tswa ka monyako o ka morao. Ha hona monyako o ka morao bophelong. Ha o yo monyako o jwalo. Ke hana motho motle. Matsatsi a boima. Matsatsi a boima. Matsatsi a thata. A tle nako e telele. A feta matsatsi a thata. A feta matsatsi a boima. A feta. Mme a siya batho ba ikemetseng ka tumelo ba ntse ba eme jwalo. Matsatsi a thata ona a feta. A batla motho ya itlammeng lethekeng ka tshepo. A batla motho ya itlammeng lethekeng ka tshepo. Matsatsi a thata a batla motho ya apereng tshepo. A batla motho ya rwetseng tshepo. A batla motho ya tshwereng tshepo. A batla motho ya ikamahanyang le tshepo. Matsatsi a boima. Matsatsi a thata a batle motho ya senang tshepo. Untata akinga akalo o morena mosadi a tsebang ho rapela. Mosadi a tsebang ho rapela a khone ho etsa letho ka tlung hona jwale o phopholetsa ntho tsa hae. Monna ya tsebang thapelo ha o le tjena ha ona mo a khonang ho tshwara teng. O ro ntata king hakalo e re ko fehlengwe mhlaba. Metsotso le shumele metso robong ka morao ho ra ya borobong. Itlame ka tshepo. Apara tshepo. Rwala tshepo. Tshwara tshepo. Ke a o kopa hle. Ke bua le wena ka jeno seng hona. Ke re ngwana mme ha maemo a le tjena. Ha maemo a le tjena. O hlokeha tshepo. Ha maemo a le tjena. Hloke a robele tshepo ena e matla ka tsela e makatsang. Ha kontumelle ke mabenkeleng ha ke khutla re bue taba. Nkadimeng ditsebe hle. Ha re tsamaye. Ha re palame koloi ya moya. Ha re palame koloi ya bophelo. Ka lenaneo la hao la Makgulong A Matala. Tshepo. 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 Hona le taba e nkileng ka kopana le yona tsatsi le leng
ha ke bala buka e nngwe e neng e qoqa le maikutlo aka. Mongodi ona Paul Tillich o ile a botswa dipotso ka buka a ngotseng The Courage to Be. Me hantse ke tswela pele ke bala hona le mo kileng ka fumana mela e mene e mehlano e neng e re motho wa kgona ho phela matsatsi a 40 a sa je, wa kgona ho phela matsatsi a 40 kaofela o sa je. Ntho engwe hape motho a ka phela matsatsi a 4 ho tloha Mantaha ho fihla ka Labone a sa nwe metsi. Ntho engwe hape motho a ka kgona ho phela metsotso e mene a sa fumane moya, metsotso e mene a sa fumane moya. Empa hona le ntho e makatsang, hona le ntho e makatsang, hona le ntho e tshosang. Motho a kgone ho phela metsotswana, seconds, metsotswana e mene ka ntle ho tshepo. Motho ha kgone ho phela metsotswana e mene, 4 seconds ka ntle ho tshepo. Tshepo e o fa matla, tshepo e o phamisa matsatsing a boima, tshepo e etsa hore o lebelle bokamoso bo tjhabileng. Tshepo e o fa lebaka la ho phela, tshepo e o fa lebaka la hore o kgone ho ya pele. Ke ka ho batho ba tshwereng kapa ba na le depression, ha motho ba le depression ha be le matla, motho ha qala a wela ka hare ho kgatello e phahameng ya maikutlo, o hloka matla wa tepella. Ke ka ho motho ya senang self-confidence, motho ha hloka self-confidence, o bona ile sono ka yena hobane o lahlehetswe ke tshepo, o lahlehelwa ke tshepo, bophelo bo ya motina, bophelo bo ya monkgela, fihlelwa ke maikutlo hore ha hona molemo wa hore a phele. O ko bone motho ya sa kgolang kgweding
eo ba sa kang ba mo patala ka kgwedi. Ke a ba bona momamedi le ha tlile mona o tla utlwa re ho fedile ka nna ntate Thuso, ho fedile ka bana ba ka ba shwile ke tlala. O bone monna wa le motse 30 a theola meokgo a sa fumana pei ya kgwedi a re ntate o fedile ka nna ke phelela eng. Ha ke re ho yena monna ho tla loka a re ntate o tla khona na hore batho bao ba re patale na. Ha ke mo araba ka mantswe a reng ngwaneso ha ke no khona utlwe motho ko tlwe ke letswalo ke re motho yo ha etsa tje pelaka ke le moditšhaba ho yena ke se le motswalle wa ha etsa tje ho nna ebe baneng ba hae o etsa jwang. Ebe ke bua mantswe a reng ngwaneso ausi wa ka abuti wa ka tshepo e tla o binela sefela mo sefela se leng siyo teng. Ke re tshepo e tla o fa letsatsi le leng hape hore le tla tšhaba mme a di no tšhaba jolo ka kajeno. Ke re ho yena tshepo e tla o fa karabo. Ke re ha o etsa tjena o etsa hore le nna ka bonna ke lahlelwe ke tshepo ya hore ke tla o thusa. E ba le tshepo karabo o tla e fumana. Ha o ba le tshepo karabo o a e fumana. O shabana kona jwale motle metsotso 30 ka morao hora ya borobonga. Ko tshwaretse tshepo e hlotseng batho ba bangata. Motho a lahlelwa ke tshepo a ka ba bola mosadi wa dulang le yena, a ka bola le bana ba hae, a ka bola le motswadi wa hae hobane o lahlehetswe ke tshepo, felletswe ke tshepo. O bona dintho kaofela tse wa di etsang di nyopa. O bona ntho e nngwe wa e tshwarang e bola hobane o lahlehetswe ke tshepo. Tshepo e tla o palamisa thaba, o isoka o e hlwathaba, o tla hlwathaba ha ona le tshepo ya hore o tla fihla mo yang. Tshepo e tla o fa pososelo e le siyo hobane le siya le bososela le sa tsebe le o tseba hore na le matsohong a mang. Ke hobane le na le tshepo ya hore matsoho ana a tla nsireletsa. Tshepo e tla etsa hore o batle ho ya pele bophelong. Tshepo e tla o fa matla a hore o kgone ho bona mo yang teng. Tshepo tshepo e tla o phamisa le ba o rohaka, le ba o hloya ba o rohaka ba bua dintho di hana o fela ka wena. Mosebetsi wa bona e le ho rohaka fela, ho sena ntho e nngwe ba etsang, ba sebetsana le wena fela, ba wentse project ya bona. Empa ha ona le tshepo o tla ba sheba ka mahlong o tshe ditsietsi, ba tla rohakana tlhapa di be di fele, qetellong di shebane le bona. Kgotso ntho e motle tshepo. Wa bona hona jwalo ka ke bua le wena, hona le mabenkele a kwetsweng a sebetse hona jwale, empa hobane ba na le tshepo ya hore tla re ha ho bulwa hape batho ba tla ya ba reka dipapatso, ba kena kharal naneo lena ba reka dipapatso hobane le naneo lena le ba fa tshepo, ba ba le tshepo ya hore ha ba khutla
batho ba ke ba fellwa ke mosebetsi, batho ba tlaya ba ilo ba tshehetsa, batho ba tlaya ba ilo reka ho bona, ba na le tshepo, ba le tshepo ya re tšhelete ya rona la re kwetse re a ilahlela mona ka re Makgulong A Matala hobane re na le tshepo. Mommamedi ha o fana ka tshepo ho hole mo ya ntse ba re na le tshepo. Lori ya le mo ya beilwe mo ke le khotla la kgatso la Afrika Borwa ha bala dipapatso tsa rona, mommamedi o tla utlwa re na le tshepo. Tshepo e a fana. Hey. Motho mo tleng tumelle ko fe pale ena, pale ke tshwereng ka jeno ke ena. Ba re ka tsatsi le leng monna e mo o ile a tloa ha bona lapeng, a re yena wa tsamaya ilo ba moruti. Me ha tloa lapeng mono ayamane mo tenganeng a re yena kena mosebetsing wa di monks. Ka wa tseba batho bana ba bitswang di monks. Jwale o na batla hore e be mong wa baruti ba baholo ho di monks. Ha fihla mono a fumana ho le tjena hore o dula dilemo tse supileng 7 years. Mme ka lemo tsena tse supileng kaofela o lokela ho bua mantswe ya mabedi fela. A wa tlameha o bua mantswe ya fetang mono, lemo tse supileng o bua mantswe ya mabedi fela. Yaba monnenwa o dula mono dilemo tse supileng. Kamera lemo tse supileng ha fihla moruti e moholo. Ha fihla ho yena a re, Kgotso, mantswe ya hao a mabedi ke a feng? Kamera le motse supileng a dutse motho e motle a emetse ho bua mantswe ya mabedi fela. Utlwa ha fana ka mantswe ya mabedi, kamera le motse supileng o ile a reng? Dijo dimpi. Ha qeta o tsho jwalo, yaba moruti ona wa thinya o a tsamaya. Ho tloha mona monnenwa a tsamaya hape. Ha tsamaya a dula hape dilemo tse ding tse supileng, a emetse hore a tlo bua hape mantswe ya mang a mabedi. Tshepo ntate Motaung ke yona e tshwanehano ka tletse. O bone metsi a ya tla tshepo a ke tswede ke maloseng hona eo lenaneo lena le mo fumanang. Tshepo yona e le nngwe fela ya khona ntate Motaung ho etsa ditoro di phethahale. Hallelujah. Tshepo e ka nne
empa ho nyahama ho ka etsa ho tlohele Tshepo ntate Motaung e fupere ho yona Menna le momamedi seng hona ha re ka ra boloka tshepo ra hana tshepo ha e tsamaya ra hana tshepo ha e tloha ntate Motaung e re pale ena yeo e tekileng lenaneong la Makgulong monna ena ya batlang ho ba monk kapa moruti jwale hona le moetlo wa bona kapa tsela wa ho phela yeo tshwanetseng ho fete ho yona nka dilemo tse supileng mme dilemong tsena tse supileng o tshwanetse ho phethahetse oba nomoro ya bosupa hlalosa phethahatso Hallelujah. nna ha qeta lemo tse supile moruti ya moholo wa tla hore a komphe mantswe ya hao a mabedi nna hore yena dijo di mpe a mo furalla moruti eno a tloha ho yena kare ke sa batla ka sutse pele Ya ke batla hore a ka loke pele ke batla ka inelwe pele phuka tate Motaung nako tse di mathata sa hore re inelwe bua ngwana chief bua nako tse di ditsietsi di sa hore re ke re sutse pele Monna o dula le motseng hape tse fupile ntate Motaung di palestina tse pedi tsena o tloha bukeng yane ya Paul Johannes Pillage o fihla paleng yena re ka etsa seriti ya kgwedi tse pedi bua hela ngwana chief ye hobane dikgato tsena tsa monna ena batlang ho ba moruti di tshwana le dikgato tsa Jakobo hana dutse hana lo maela bane sebeditse dilemo tse supileng tsa pele sebetsa lemo tse supileng tsa bobedi a boela sebetsa lemo tse supileng hape e le hore ga di phethagala ke 20 a nang le motso le mo moruti maine kgutlela paleng ena tsamaya hle monna tsamaya mofokema dilemo tse supileng hape monna eno a dula a kgutla moruti a re mphe mantswe a mabedi a re bethe thata mo furalla moruti a re ena ha tsoloke ntate Motaung tshepo ya kgona hore fetisa ha ke tsebe ke manye ke buang le yena nakong ena e re leng ho yona eo tshepo ya hao e reketlang Hallelujah. re ko bolella tshepo e na le moputso tshepo ho yona e tshwere moropotso tshepo ho yona e tshetse na mafura ha o ka wa tshwara wa dumela ska ya tloha pelong le matsong a hao monna o dula dilemo tse supileng ke tloya lentsheng la Modimo kakata ka mora dilemo tse supileng hape moruti wa kgutla ha kgutla re ho yena mphe mantswe a mabedi fela kakata ebile mohlomong sona le nako dilemo tse ngata jwalo hlampha nthe ba hlane hlamasela amen bua le yena ka mantswe a mabedi o re I quit ke a tlohella ntate Motaung le mona ke lenaneo hape ke a tlohella ntate a sa maphile dilemo tse 20 a nang le motho le mo a re ke a tlohella matswang teng o sole hohle a re ke a tlohella ntate Motaung monna ena o maphile ha tshwanetse a qetele maine o re ke a tlohella monna ena sale a jarelle ha tshwanetse a nke mokhaka o re I quit ntate Motaung e re ke kene ka tlung bua maine na le mantswe a reng I quit ke a tlohella
re ke tšala ka malapeng go na le lenyalo le dutse godimo mantswe I quit ke a tloela re ke kena mosebetsi go na le momamedi yo mosebetsi o sa dulang hantle na le mantswe a re mpelong ya gago I quit ke a tloela na le momamedi yo ntate Motaung kgwebo sa tsamaile hantle na le mantswe a monna eno I quit ke a tloela go jaanong ka dula ganyane fela ntate Motaung ga re maphele lentsweng la modimo a ke tsebe ke mareng ke a tloela a ke tsebe ke profensing e feng ya reng ke a tloela a ke tsebe naneo lena le kene ntlong e feng ntate Motaung ka saleme ke 20 a nang le metso e 25 re ema temaneng ya bohlano re hlonka leeto le leng na le momamedi ya reng hoja ke ile ka bua mantswe ana nkabe ke lahlehetswe haholo o na le momamedi ya reng hoja ke ile ka tloela bophelo ba ka bo ka be bo senyehile empaneng ka ithusa ka mamelo ka dula nakwana dintho tsa fetoha ntate Motaung e re ke bue le momamedi sengona ska ba tloela hle o sole haufi moo yang teng o tlo loka ba ka feta o bua mantswe ya Pesalema ya 25 verse 5 Pesalema 25 verse 5 e re ke ya go yona hle ntate moruti Maine o ntsamaise nneteng ya hao o nthute hobane ke wena modimo wa poloko ya ka mehla ke ntse ke beya tshepo ya ka ho wena ntate Motaung da feta le hao le hobe o re o ntsamaise nneteng o nthute hobane ke wena modimo wa poloko ya ka o re ka mehla ke ntse ke beya tshepo ya ka ho wena dintho ha di soka di loka ke beya tshepo ho wena mamati a sobule ke beya tshepo ho wena karabo ha so fihle ke beya tshepo ho wena ntate Motaung ena ka da feta ha bua mantswe ana o na ile a hlodisa ka leihlo la moya Paulus ha bua mantswe ana bukeng ya Baroma kgaolong ya 5 ke maneng ya bone o bua mantswe ana Baroma chapter 5 verse 4 verse 5 shebile nako mo ileng teng ke tshwanetse ke pote ka nka engwe moruti Maine tlhogo Paulus re mamello e hlaisa temoo o re temoo e hlaisa tshepo ke maneng ya 5 re mme tshepo ha e hlaisetse motho dihlong ntate Motaung ho na le ba ileng ba mamella ka jeno lena ba ka o bolella ba re go ja ke ile ka bua ka monna jalo ka monna ena ka re I quit nkabe ke se boemong ba o keleng ho bona mosebetsi nkabe ke se boemong ba o keleng ho bona ba bophelo go janeng ke ile ka dumella maemo e be ona a sifatsang toro ya ka go ja ke ile ka dumella maemo bohloko ba leeto bo nka mo ema ke yang teng nkabe ke se mo o keleng hona teng ntate Motaung a re nke leeto ka ha o ile wa nka Portage wa nka monna ena le nna e re ke nke leeto le wena o seng hona re ke re maphele motseng wa Use ke bukeng ya Jobo palama moruti wa ntate Motaung ke nka leeto le momamedi a ka bona hore na ho ile ha etsahalang ka monna eno ntate Motaung kgaolong ya pele bukeng ya Jobo kgaolong ya pele ke maneng ya pele le ya bobedi re tekela maemo a Jobo re tekela maemo a hae ho chapter 1 yes
verse 1 re monna o na le teng naheng ya Use. Amen. Lebitso la hae le Jobo. E ne le motho ya tsamayang ka ho loka le ka bokgabane. Hey! Ya tshabang Modimo, ya setsetsang bobe. E ba temana bobedi bua mantswe yana ntate Motaung ba ne se re bolelle se semelo sa hae. Ha e qeta re fa semelo sa hae temana ya pele temana ya bobedi. E ba jwale e re fa dintho tse hlomelletsweng ho yena. E re o ne a tswetse bara ba supileng le baradi ba baradi. Verse 3 ntate Motaung ba ne ke kopa ke theohe ka ena re leruo la hae e ne le dinku tse dikete tse supileng. Le dikamele tse dikete tse tharo, Job chapter 1 verse 3. Hallelujah. Le dikgomo tse lekanang dijoko tse 500. Le diesele tse tshehadi tse 500. Le bahlanka ba bangata monna eo o ne a fetisa bana kaofela ba motjhabela ka boholo. Tate Motaung Bibele re tekela Jobo hore na Jobo ke mang, Jobo o na leng, maemo a hae tjhabeng sa habo ke a feng. Empa hona ho chapter 1 zatjheke izinto Ay, mine o reng jwang? tsa fetoha dintho. Hallelujah. Bank account ya hae shete Jobo ntate Motaung dibanka ne di mo founela di mo botsa hore o batla ho tsetela kae. Amen. Ntate Motaung ba Amen. batla ho yena ba re ho yena o batla ho etsa eng ka maruo a hae. Tsa fetoha dintho chapter 1. Re temaneng ya 14 ntate Motaung ha ba o tshwere Bibele ha o le momamedi re temaneng ya 14 re theoha ka yona ha dintho di fetoha. Moruti wa ka. Temana 14 ba se bua mantswe yana. Ha re qala temaneng ya 13 re ka letsatsi le leng ha bara ba hae le baradi ba hae ba ne ba eja ba enwa veini ka tlung ya moholwane wa bona. Amen. Ha fihla le ngosa o Jobo. Pero yena dikgomo di ne di lema mme di esele di ne di fula pela tsona. Yaba basabeya ba di wela hodimo ba di hapa ba bolaya le ba disa ka lerumo ke phunywile ke notsi ho tla o behela. Tate Motaung hopola hore chapter 1 verse 1 le 2 re fumana Jobo ya ditseng hantle. Amen. Empa neng temaneng ya 14 le 15 dikgomo tsa hae tse dintle Dile. ba disa ba hae ba ile o jwetse. Amen. Tate Motaung hana makoloi Hey. ka tlung ho nkuwe thepa hae Tate Motaung a ke re ye temaneng ya 16 ka pole 16. Motheo a re a sa bua ha tlaemong a re mollo wa modimo o ile le hodimong o tjhisitse dinku le badisa mme o ba qetile ke phunywile ke notsi ho tla o behela. Hamza re o shebile taba ya dikgomo jale ha sa taba ya dinku ha kwalwa le dibanka. Amen. Ha kwalwa ntate Motaung hohle a hloka letho Jobo Bibele e re dinku tsa hae le tsona tsa hae mollo wa theoha. Yes. Tate Motaung ke ketsahalo ya bobedi verse 17 re yo ya re ya sabua ha boela ha fihla ya mongare Bakalde ba di phafa tse tharo ba neletse dikamela ba di hapa ba di bolaya le ba disa ka lerumo ke phunywile ke notsi. nakong eo kamele ntate Motaung e ne le ya tse ding tsa dipalangwang tse hodimo haholo le tsona di verse 18 ntate Motaung ya re ya wa sabua Re ya verse 18 ya ra sa bua jwalo ha tlaemong a re baraba hao le baradi ba hao ba ne ba eja ba inwa veini ka tlung ya moholwane wa bona moya o moholo o tswang felleng hlile wa thula dintlha tse nne tsa ntlo ya wela hodima ba batjha bao mme ba shwele ke phunywile ke notsi. ntate Motaung maemong ana Jobo hana dikgomo hana manku dikamele dile Jobo hana letho
ha re lebelletse hore mohlomong o tla tshedisega le bana ba hae ke bao ba jobo setse a sena letho. Ntate Maine ke kopa moruti wa ka e tshware hanyane fela ka kopohle le wena mo mamedi ke a kopa re fete mona hloko. Ntate moruti Maine mosebetsi kwa hao. Ntate Motaung ha re phethela naneo lena jobo sala sehetse ha qeta o lahlehelwa Moruti wa ema jobo temaneng ya 20 a nang le motso o le mong. Amen. E re ya majobo wa ema o hahola kobo ya hae ya ipeola hlooho a itiela fatshe ya re ke tswile popelong ya mme ke lefela mme ke tla kgutlela teng ke lefela Jehova o na nneile o boetse o lapile mo ke yang teng ke mona o re go roriswe lebiso la hae. Ntate Motaung jobo o lahlehetswe empa ntse re go roriswe lebiso la Modimo. Ntate Motaung e re ke tshela letswai le tsedeng bukeng ya Jobo kgaolo ke ya bobedi Moruti wa temaneng ya bosupa ba Bebele bua mantswe yana e re ya ba Satane o tloa pela Jehova mme a otla Jobo ka mathopha a bohata go nka bohatong ba maoto go isa hara hlooho hana letho empa o santsha o tlhoka mathopho ga ke swaqete Ntate Motaung ke re jwale ke tshele tshedifo hodima leqeba ke mana boreboni bua mantswe yana mosadi wa hae a re ho yena na o sa tiiseditse tokeng ya hao na jobo santse o eme na rota Modimo hle. Ntate Motaung ka morao mona metswalle ya jobo le yona ya tla ya bua dintho di hana o fela kgaolong ya 19 temaneng ya 25 tshepo ya hana o timela ho jobo a re mpa ke a tseba bane molupulli wa ka wa pele Maine le go bane qetellong o tla ema lefatsheng mme le ha letlalo la ka le se le senyehile ke tla bona Modimo ke se ke senamele o re ke tla o bona e le moemedi wa ka tshepo ya hana o fela ho jobo. Ntate Motaung chapter 2 jobo dintho a di soloki. Amen. Chapter 3 chapter 4 chapter 5 chapter 10 chapter 15 chapter 17 chapter 20 dintho di soka ba di loka ho jobo empa tshepo e hana o fela ho yena chapter 30 chapter 34 dintho di soka ba di loka ho jobo empa tshepo e hana o fela ho yena. Ntate Motaung chapter 40 chapter 41 ya re ha re chapter 42 dintho tsa fetoha. Oh yes. In the last chapter ya Jobo Ntate Motaung along ho na ho be mpa qetello dintho tsa fetoha e ba Bebele se bua mantswe ya temaneng ya 12 me Jehova sana lo fasa qetello ya Jobo go fitisa qalo ya hae a rua dinku tse dikete tse 14 le dikamele tse dikete tse 6 le dipolo tse lekanang dijopo tse sekete le dietsele tse sekete tse tshehadi. Ntate Motaung a ba le bara ba supile le baradi ba bararo mme wa pele a mo rea lebitso la Jemima wa bobedi ke Ketsia wa boraro ke Kerne Apuke. Ntate Motaung jobo ka baka la tshepo qetello ya hae ya ska ya tshwana le qalo ya hae moruti Maine qetella lenaneo la Makgulong momamedi ska ba la tshepo o ba le qetello ya hao ke ya tshwana le qalo ya hao. Amen. E re ke o bolelle diphephetso tse o kopaneng le tsona ha di tsebe hore o tlhotlhatswa o le matla o le jwang dillo tse ileng tsa leka o fisa tsa toro ya hao ha di tsebe hore e ne le metsi a nang le sesepa a sa tswang festere ya hao hore o tsebe o bona hantle
re ko bolelle momamedi dinako tse ileng wa di qeta o sa robale ka tsona o fadimeile re ko bolelle o sengona re modimo tlo tla o buselletsa tshepo ska ba ya fela hore batho ba ka nna ba fela tshepo ska ba fela ba ka bua ntho ba ratang tshepo ska ba fela ba ka kodisa tshepo ska ba fela wena dula tshepo nyeo ska ba tloha dula tshepo momamedi dula tshepo ntate ka lebitso la morena Jesu re a leboha tshepo ha e ke poka ha e hlaise dihlooho modimo wa ka hoja re ile ra lahla tshepo re ka be re le kae re ka be re ile le mahuhudi a bophelo empa re leboha tshepo e rileng ra e beya ho wena thusa nna le momamedi modimo wa ka o sebona gore tshepo e ska ba ya tloha mme tshepo e be wena ka lebitso la morena Jesu Kriste amen ha re fe modimo sebaka a itse mosebetsi ke a leboha moruti Maine o thembotle re fella mona khotso ke a leboha re ne re mametswe le United Nations ke dikeledi Khakhane ke moradi wa Maikhu ka bona o thewa pereng e tshweu Bloemfontein a re ke sebetsa United Nations ke le mametse le ka se hlaile nna pen leo re re phele